Halo teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, lihat di sini banyak sekali mainan boboy dan minuman boba warna-warni. Wow, keren banget ya. Di sini ada Yaya, ada boboy halilintar, ada boboy gempa, boboy bliss, boboy gempa, boboy ice, boboy supra dan boboy tovan. Wah, keren banget teman-teman. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Oke, kita udah menyiapkan tempatnya ya teman-teman ya. Kita kumpulkan di sini ya. Wow, lihat keren banget ya. Kita ambil di sini teman-teman. Wow, ada Yaya ya. Yaya ini kekuatannya bisa mengendalikan gravitasi teman-teman. Wih, keren banget ya. Kita kumpulkan sini. Selanjutnya ada Boboy Tovan teman-teman. Boboy Tovan ini kekuatannya angin tornado ya. Wih, keren banget teman-teman. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada Boboy Supra ya. Boboy Supra ini punya dua pedang ya. Kekuatannya keren banget teman-teman. Wow, kita kumpulkan. Selanjutnya ada Boboy Ice. Wih, keren ya, warnanya biru dan putih. Kekuatannya bom ice teman-teman. Wih, mantul. Selanjutnya ada Boboy Gempa ya. Kekuatannya tanah teman-teman. Wow, elemen tanah. Kita kumpulkan sini ya. Selanjutnya ada Boboy Bliss. Wih, mantul. Kekuatannya bola api ya. Kekuatan elemen api teman-teman. Wih, mantul. Selanjutnya ada Boboy Gempa. Wow, lihat tangannya besar sekali teman-teman. Kekuatannya tanah ya, elemen tanah. Kita kumpulkan sini teman-teman. Oke, yang terakhir ada Boboy Halilintar. Kekuatannya petir teman-teman. Kekuatan elemen halilintar. Wow. Wow, lihat ada banyak sekali minuman boba warna-warni ya. Ada warna hijau. Wow, ini rasa alpukat ya. Wah, keren sekali. Ada warna ungu. Rasa taro teman-teman. Wow, kira-kira ada apa ya dalamnya ya? Kita kumpulkan dulu teman-teman. Oke, selanjutnya ada warna merah. Wow, ini rasa strawberry teman-teman. Wih, keren. Oke, selanjutnya ada warna biru teman-teman. Wow, rasa permen karet. Wih, mantul. Oke, yang terakhir ada warna kuning teman-teman. Wow, rasa jeruk ya. Wih, mantul. Wah, di dalamnya ada mainannya teman-teman. Mantul-mantul. Oke teman-teman, sudah kita ambil semua ya. Oke, kita akan membuka minuman boba ini ya, satu persatu teman-teman. Kira-kira apa isinya ya? Let's go, kita buka. Wow, lihat teman-teman. Jadi ini dia minuman boba yang kita temukan tadi teman-teman. Oke, kita keluarkan dulu ya. Ini warna kuning, ini warna ungu. Yang ini warna merah ya. Ini warna biru teman-teman. Dan ini warna hijau. Sekarang kita buka warna kuning dulu ya. Kira-kira apa isinya teman-teman? Let's go, kita buka. Wow, lihat. Keren banget teman-teman. Warnanya kuning menyala ya. Wow. Kita tuangkan sini ya. Wow, lihat teman-teman. Warnanya keren banget. Wow, lihat kita mendapatkan mainan boboy angin. Wih, keren banget ya. Warnanya kuning teman-teman. Selanjutnya kita buka warna biru ya. Kita buka warna biru teman-teman. Kira-kira apa isinya ya? Wah, udah kelihatan nih mainannya. Langsung kita buka saja teman-teman. Mantul. Wow, kita tuangkan sini ya. Wah, lihat teman-teman. Warnanya, airnya berubah jadi warna hijau ya. Wow, ada mainan boboy air. Wih, keren banget teman-teman. Waduh, sayangnya tangannya patah teman-teman. Kita pasang dulu ya. Oke, wow, keren banget teman-teman. Warnanya biru ya. Ini boboy air teman-teman, elemennya air. Wow, kita kumpulkan sini. Oke, selanjutnya kita buka warna hijau ya. Kira-kira apa isinya teman-teman? Minuman boba rasa alpukat ya. Keren banget. Oke, kita buka teman-teman. Langsung kita tuangkan sini ya. Wow, keren banget teman-teman. Warnanya hijau ya. Cerah banget. Wow, lihat. Kita mendapatkan mainan boboy galaksi teman-teman. Widih, mantul banget ya. Warnanya merah dan celananya biru ya. Boboy galaksi ini punya 5 kekuatan elemen ya. Keren banget teman-teman. Oke, kita kumpulkan sini. Selanjutnya kita buka warna merah teman-teman. Wow.
Kita buka ya. Kira-kira apa isinya ya? Kita tuangkan sini teman-teman airnya. Wow. Wah, lihat teman-teman, airnya berubah jadi warna coklat ya. Wow, ternyata di dalamnya ada Feng teman-teman. Keren banget, kita mendapatkan mainan Feng. Feng ini kekuatannya bayangan ya teman-teman ya. Wow, keren banget ya. Oke, yang terakhir ada warna ungu teman-teman. Minuman boba warna ungu. Rasa taro ya. Kita buka teman-teman. Kira-kira apa isinya ya? Kita tuangkan sini. Wah, lihat teman-teman. Keren banget ya. Wah, lihat ternyata ada mainan Boboiboy solar. Wow, keren banget teman-teman. Boboiboy solar ini kekuatannya cahaya ya. Wah, keren banget nih teman-teman. Dia memakai kacamata ya. Wih, keren. Oke. Wow, kita mendapatkan banyak sekali mainan Boboiboy ya teman-teman ya. Kita buang dulu airnya ya. Oke teman-teman, jadi ini dia mainan Boboiboy yang kita temukan tadi teman-teman. Kita akan keluarkan satu persatu dulu ya. Jadi ini ada Boboiboy solar. Selanjutnya ada Boboiboy gempa. Wih, keren banget teman-teman. Di sini ada Feng ya. Wih, mantul. Ada Boboiboy air. Ada Boboiboy ice. Wih, mantul-mantul. Ada Boboiboy halilintar teman-teman. Wih, keren banget. Boboiboy Bliss. Ada Boboiboy galaksi. Ada Boboiboy angin juga teman-teman. Ada Yaya. Wih, lucu banget ya. Kita kumpulkan sini teman-teman. Wow, ada Boboiboy Supra. Ada Boboiboy Taufan. Wow, yang terakhir ada Boboiboy gempa teman-teman. Widih, keren banget ya. Tangannya besar teman-teman. Wow. Oke teman-teman, kita menemukan banyak sekali mainan Boboiboy ya. Wow, ada, wah yayanya ketindihan teman-teman. Oke, wah keren banget teman-teman. Oke, sampai sini dulu ya teman-teman video kali ini. Jangan lupa klik tombol like dan tombol subscribe di bawah teman-teman, yang warnanya merah ya. Sampai jumpa di video kakak selanjutnya ya. Bye bye.